Halo teman-teman, selamat datang di channel Catatan Dokter, tempat kita bisa belajar tentang kesehatan dan menjaga tubuh kita agar tetap sehat. Pada kesempatan kali ini, kita akan membahas tentang salah satu masalah kesehatan yang sering dialami oleh banyak orang, yaitu batuk berdahak. Batuk berdahak adalah kondisi di mana kita mengeluarkan dahak saat batuk. Biasanya, batuk berdahak terjadi akibat infeksi pada saluran pernapasan seperti flu atau bronkitis. Meskipun batuk berdahak tidak berbahaya, namun rasa tidak nyaman yang ditimbulkan membuat kita ingin segera mengatasinya. Jangan khawatir. Ada beberapa cara ampuh yang dapat kita lakukan untuk mengatasi batuk berdahak. Berikut adalah 9 cara ampuh mengatasi batuk berdahak. Pertama, minum air putih yang cukup. Air putih dapat membantu melunakkan dahak dan memudahkan dahak keluar dari tubuh kita. Selain itu, minum air putih yang cukup juga dapat membantu menjaga tubuh kita agar tetap terhidrasi dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Kedua, konsumsi madu. Madu memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang dapat membantu mengatasi batuk berdahak. Konsumsi 1-2 sendok makan madu setiap hari dapat membantu meredakan batuk dan mempercepat proses penyembuhan. Ketiga, berkumur dengan air garam hangat. Berkumur dengan air garam hangat dapat membantu mengurangi peradangan pada tenggorokan dan meredakan batuk berdahak. Campurkan setengah sendok teh garam dengan segelas air hangat, lalu berkumur selama beberapa detik sebelum berkumur. Keempat, menghirup uap. Menghirup uap dari air hangat dapat membantu melembabkan saluran pernapasan dan membantu melunakkan dahak. Tambahkan beberapa tetes minyak kayu putih ke dalam air hangat untuk hasil yang lebih baik. Kelima, konsumsi bawang putih. Bawang putih memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang dapat membantu mengatasi batuk berdahak. Konsumsi bawang putih mentah atau tambahkan bawang putih ke dalam masakan kita untuk membantu meredakan batuk. Keenam, konsumsi jahe. Jahe memiliki sifat antiinflamasi dan membantu meredakan batuk berdahak. Campurkan beberapa potong jahe ke dalam segelas air panas dan tambahkan madu untuk hasil yang lebih baik. Ketujuh, istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup sangat penting dalam proses penyembuhan dari batuk berdahak. Jangan terlalu memaksakan diri dan beristirahatlah yang cukup agar tubuh kita dapat memulihkan diri dengan baik. Kedelapan, hindari merokok dan asap rokok. Merokok dan asap rokok dapat merusak saluran pernapasan dan memperburuk batuk berdahak. Jadi, sangat disarankan untuk menghindari rokok dan asap rokok selama proses penyembuhan dari batuk berdahak. Terakhir, gunakan obat-obatan yang diresepkan oleh dokter. Jika batuk berdahak berlangsung dalam waktu yang lama atau tidak kunjung sembuh, sebaiknya kita berkonsultasi dengan dokter. Dokter dapat memberikan obat-obatan yang sesuai dengan kondisi kita dan membantu mengatasi batuk berdahak. Nah, itulah 9 cara ampuh mengatasi batuk berdahak. Ingatlah bahwa setiap orang memiliki kondisi tubuh yang berbeda-beda, jadi sebaiknya kita konsultasi terlebih dahulu dengan dokter sebelum mencoba salah satu cara di atas. Terima kasih telah menonton video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel Catatan Dokter untuk mendapatkan informasi seputar kesehatan yang berguna bagi kita semua. Sampai jumpa!